selamat datang di Informa, Pak. Iya Mas Rahmat. Pak Abiyu, apa kabar, Pak? Baik Mas Rahmat. Sehat, Pak? Sehat, alhamdulillah. Sehat ya, Pak ya? Sehat. Tumben sendiri, Pak. Lagi Nggak bawa ibu nih? lagi pengen jalan sendiri aja nih Mas Rahmat. Iya, mau rencana mau nambah elektronik, Pak. Iya, rencana mau lihat kulkas untuk ibu. Oh, untuk orang tua ya, Pak ya? Iya Mas Oh, Rahmat. kalau boleh Rahmat tahu nih, Pak, sebelumnya ibu pakai kulkas yang berapa itu sih, Pak? Ibu pakai kulkas yang atas bawah nih Mas Rahmat. Rencana pengen cari yang lebih besar. Oh, mau cari yang lebih besar kapasitas ya, Pak? Berarti Iya. ibu suka nyimpan makanan atau masak gitu. Nah, iya betul kali Mas Rahmat. Nah, di sini Rahmat ada satu kulkas terbaru dari Samsung nih, Pak. Iya. Kapasitas super besar loh, Pak. Oh iya Mas Rahmat. Iya, Pak, cocok banget tuh ibu sih. Itu kalau untuk pemakaiannya gimana tuh Mas Rahmat? Boleh kita lihat langsung, Pak, kulkasnya? Boleh Mas Oke, Rahmat. Pak. Nah, ini kulkas model terbaru bespoke AI dari Samsung, Pak. Dengan tipe RS70F65KNF dengan kapasitas paling besar loh, Pak. 680 liter. Nah, untuk penggunaan kulkas ini bagaimana ya Mas Rahmat ya? Nah, kulkas ini kan serba AC nih, Pak. Nah, ini untuk dalamnya, Pak. Ruangan dalamnya. Kalau sebelah kiri ini itu freezernya, sebelah kanan itu chillernya, Pak. Oh, freezer. Jadi ini atas sampai bawah freezer ya Mas ya? Bener banget, Pak. Nyimpan-nyimpan daging atau frozen itu bisa sebelah kiri, nyimpan buah atau sayur sebelah kanan dia, Pak. Oh, begitu. Nah, untuk keunggulan dari kulkas-kulkas ini apa-apa aja ya Mas Rahmat ya? Oh, pas banget nih, Pak. Kan ibu butuh kapasitas lebih luas tadi kan, untuk penyimpanan makanan lebih banyak kan. Di Samsung ini, Pak, sudah dilengkapi namanya teknologi Spaceback kapasitas lebih besar, Pak. Yang membuat dinding kulkas ini lebih padat, terus membuat ruangan lebih luas dan menjaga suhu dingin lebih efisien di dalamnya, Pak. Oh, jadi kapasitasnya lebih besar daripada kulkas biasanya ya Mas ya? Bener banget, Pak. Nih contohnya nih, Pak, kalau misalnya ibu atau bapak nyimpan susu UHT 1 liter nih, Iya. itu 20 liter lebih banyak dibandingkan konvensional loh, Pak. Oh, jadi kapasitas lebih besar ya gitu ya? Bener banget, Pak. Nah, untuk kapasitas lebih besar sih saya takutnya di listrik nih Mas. Oh, bapak takut listrik ya? Iya. Jangan nggak perlu takut lagi, bapak nih. Kalau di kulkas Samsung ini sudah dilengkapi namanya digital inverter di kulkas Samsung ini sudah dilengkapi namanya digital inverter teknologi loh, Pak, yang membuat hemat energi hingga 50%. Dan juga dia tidak berisik loh, Pak, lebih hening dibandingkan kulkas lainnya. Nah, ada juga satu nih, Pak, kulkas Samsung ini, Bapak nggak perlu khawatir untuk digital inverternya. Sudah ditanggung Samsung selama 20 tahun garansi inverter kompresornya loh, Pak. Oh, berarti garansi dari kulkas ini selama 20 tahun ya Mas Benar Rahmat ya? banget, Pak, sangat panjang untuk garansi kompresornya. Nah, untuk kulkas ini kan sudah menggunakan AI ya Mas ya? AI itu apa sih Mas Rahmat? Jeda dulu. Benar banget, Pak, di kulkas ini sudah menggunakan AI dan terkoneksi dengan aplikasi Smarting. Sebelumnya Bapak udah pernah dengar belum tentang Smarting? Smarting saya udah pernah dengar sih Mas, tapi saya nggak tahu apa itu Smarting.